Lungdam lua, hih bang thuman pha i zak hampha lua hi hang ei. Lai Siangtho mun khat sim ni. Galati a lian 4, a neu 4 panin sim ni. Galati a lian 4, 4 le 5, a neu 4 le 5. Galati a lian 4, a neu 4 le 5. A hun a cin ciangin eite in tapa za i ngah nadingin, eite in bang i ngah nading ci ai ta? Tapa za i ngah nading. A hun a cin ciang ngai pan maw? Khatvei ni Sia Kim Pau, Sia Kim Pu in a hun a cin ciangin cih tentan hong pia maw? A hun a cin ciangin bang ci ai ta? Eite in tapa za i ngah nadingin thukham khutnuai mite tankhia dingin, thukham nuai-ah thukham la zui zo lo, thukham sila om eite hong tankhia dingin, numei gil sungah hong gai-in, halleluiah. Pai tulsak nau gaite bawl thupi uh ci ei, dana pung zong gai ei maw? Numei gil sungah hong gai-in Pasian gaisak ahi ve, halleluiah. Mazi pen Pasian gaisak hi. Numei gil sungah hong gai-in thukham khutnuai-ah hong suak a, Jesu pen amah hehpihna hi napi in hehpihna nuai-ah hong suak lo hi. Thukham khutnuai-ah hong suak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in mualtung thuhilhna khawng a gen takteh khauh mahmah hi thukham. Thukham pen bang ci, mawhna nei leh a mawhna bangin bang ci ai ta thukham pen dan thuak ta hen cih pen thukham ahi ve. Mawh leh a mawh bangin bang ci, dan thuak ta hen. Tua manin Topa Jesu leitung hong pai lai-in ah thukham nuai-ah hong suak ahih manin thukham pen zui zo in khauh gen mahmah lai-a, na mit langkhat in hong khialhsak leh na mit a nih a tawh vantung gam na tun, hell gam na tun sang, tua hong khialhsak na mit pen khelkhia in ci ngiat mawk ahi maw? Na khut langkhat in hong khialhsak leh na pumpi kim a hell gam na tun sang, tua na khut langkhat tan in ci mawk in, hehpihna pha vet lo hi. Jesu mualtung thuhilhnate na ngai le uh cin, na sim kik le uh cin, amah pen thukham nuai pan hong khangto hi. Ahi zongin amah pen hehpihna hi mah bangin singlamteh tungah tua thukham a zui zo lo khempeuh i zuih zawh lohna, mawhna thaman pan a tankhia dingin, a honkhia dingin, a gumkhia dingin, thukham zui zo penpa Jesu singlamteh tungah a sing bua in a sisan hong bua ta hi. A nuntakna hong pia ta hi na. Singlamteh tungah Jesu hong sih laitakin leitungah khimkhua zing hi. Nai 3 sung, sun 12 pan nitak nai 3 sung khimkhua zing in ah, tua khimkhua a zing sung Jerusalem biakinnpi a om ahi kidalna puanpi pen a tung pan a nuai dong phel nih kisuah in, kuama balkek lo in kibalkek hi. Tua puanpi pen bang hiam? Mi deidanna, mi siangthote hi ciang, Israel mite hi ciang, mi mawkmawkte hi ciang, siampite hi ciang, siampi lianpente hi ciang, hih bang deng paipai, hih ciang bek pai thei ding cia a kiciangtanna dalpi pen singlamteh tungah Jesu a sih ciang a tung pan a nuai dong kibalkek hi. Cihnopna, Jesu hong sih teh, a sisan hong buak teh, mawh nei lo a sisan hong buak tak teh, i thukham zuih zawh lohna, i kisuanna, i maizumna khempeuh Jesu in sawp siang ta hi. Jesu si in paikhia ta hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tun sin sung kisuang nawn keng, bang ci ta, thukham mai-ah ka siang ta, aman kei hong siangsak zo, thukham kalhna cin khin ta. Thukham hong kalh khempeuh Jesu in cin khin ta. I zuih zawh loh khempeuh Jesu in cin khin ta. I hon zawh loh khempeuh Jesu si in cin khin ta. A mawh lo pan a thuak het loh dingpi hong thuakna tawh ei a thuak dingte hong suaktasak ta hi. Khut bengin Jesu pahtawi ding hi. Thukham nuai mite tankhia dingin numei gil sungah hong gai-in thukham khut nuai-ah hong suak a, thukham khut nuai a amah hong suak, amah thukham pana hong honkhia ding ahih man thukham khut nuai a amah hong suak. Tapa hong suak, a Tapa Pasian in a sawl hi. Halleluiah. Jesu Topa in hong sawl. Tua pen Christmas i cih pen nak lungdamhuai lua, nak lungdamhuai lua. Lungdam cih takah lungdamhuai. Bang hang? Jesu hong suak. Bang dia? A si ding hong pai. A sisan body hong pai. Tua ngimna, tua mission, tua tupna tawh hong pai hi ngiat mawk in. Tua ahih manin la phuakte, leitung lungdam Topa hong pai ci. I lungdam mahmah nading. Ei pen tunin mawhna sila nuai a omte hi nawn lo. Hamsiatna nuai tawh kisai nawn lo. Jesu sangin thupha ngah dingte suakta. Pasian tate, cite, a sang pen, a lian pen, a vanglian pen, a vanglian leitung nate khempeuh a bawlpa, muh theih, muh theih loh na khempeuh a bawlpa, Pasian i tate suah theih nadingin a Tapa in ei adingin a nunna hong pia ding pai ahi ve. Khut bengin Jesu hong muak ung ci, khut beng ni. Jesu hong muak ung ci dih uh. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Jesu hong paina pen eite Pasian tate i suah theih nadinga hong pai hi cih phawk ni. Luka lian 2 sim lai pak ni maw. Luka lian 2 a neu 6 le 7. Luka lian 2 a neu 6 le 7. Luka lian 2 a neu 6 le 7. Amau Bethlehem khua ah, amau citeh Joseph le Mary a cih lam maw. Amau Bethlehem khua ah a om laitakun a suak hun tunga, Jesu suak hun hong tung. Joseph le Mary khua hong sin uh, nau suak kuan, a gil vah kei kai kei, pai zong pai zo nawn lo. Damdamah a lawmpa Joseph in lano tungah tuangsak in, damdamah hong kaih lengleng. Nau suak kuan, a taktak ci leng ute naute, kuamah peuh pen nau suak kuan khong pen kuamah kisin nuam khol lo ahi ve maw, hi thei leh. Kisin nuam khol lo. Kidop kul ahi ve. Ahi hang Pasian i geelna a tangtunna dia Pasian in leitung kumpi, amah thei lo kumpite zong Pasian ama geelna tangtunna dia zang mawk ahi ve. Amen. Zang mawk hi. Khat veivei te eite a tel zawh loh Pasian nasepna. Amah thei lo zaw amah kumpipa in ah thu pia. Mi khempeuh na suahna mun tek uah ciah vo. Tak hong si in va la vo. Na min sayan uh va pia vo. Kumpipa thupia kimawk ahih cianga ciah loh phamawh, pai loh phamawh. A khangtang thugui simsuk leng, Joseph i cih pen David suan mah hi. Mary i cih zong David suan mah hi. Amau gel na kiang. Tua ahih manin ah Joseph ahi zongin, Mary ahi zongin, a nih hun ah, a nupa hun ah kumpi nam hi. Kumpi gui hi. Bethlehem khua i cih pen David suahna mun. David pen a pa Jesse. Jesse khua pen Bethlehem khua hi. Tua ahih manin David pen Bethlehem khuami pana Israel mite kumpi lian pen hong pianga a ganggui a kizom suksuk i sim takteh, Abraham pan hong pansukin hong gen suksuk teh, tawpna Joseph hong tunga, David tapa Solomon cih bang. Tapa a khanggui pan a pa min tawh, a tapa min tawh gen suksuk napi in, Joseph hun hong tun teh bang ci hiam cih leh, hiam mahmahte sungah en pak leng maw, David hun hong tun takteh bangci gen hiam cih leh, hong sim bang ning maw? A khanggui sim dan khat hong sim bang ning. Ka lungsim hong sukha keuh khat om ahih manin. A khanggui kisim sim na. Mate lian 1 a neu 17 panin ah hong sim leng. Ei lo, a tung sim leng. 13 pan khawng hong sim leng ei. Mate lian 1 a neu 13 pan. A khanggui kisim suksuk pen. Zerubbabel tapa Abiud, Abiud tapa Eliakim, Eliakim tapa Azor, Azor tapa Zadok, Zadok tapa Akhim, Akhim tapa Eliud, Eliud tapa Eleazar, Eleazar tapa Matthan, Matthan tapa Jacob, Jacob tapa Jota, Joseph maw, a zi lawmpa. Tua banah Jota cia khawl maw. Jacob tapa Joseph, Mari pasal ahi hi, ci sese. Jota tapa Jesu ci lo. A yang leitung mitmuh ah pen Mari le Jota pen Jesu a suah khit teh kiteng ahih ciangin Jesu pen Jota inn sung pan a hong khangkhia ahih ciangin khua sungah bang a kithei, Jota tapa a kithei ahi ve. Hei a taktak leng Jesu pen Jota tapa hi lo. Ahi na leh tua hi lam piang na gen mahmah ve. Jacob tapa Joseph, tua Joseph pen Mari pasal hi ci se ve. Jesu pa hi ci lo hi. Tua manin a Mari lam pan en leng zong David suan. A Jota lam panin en leng zong David suan. Hi na, tua pen a leitung mitmuh ah, a zong a Mari a zong a Jota a zong pen tungtawn a a mang piang loin, nungak siangtho Mari gil sungah Kha Siangtho i gaisakna tawh hong piang ahih manin. Ahi zongin hong khankhiatna pen Jota le Marite kepna tawh hong khang ahih manin, mi muhna Jota tapa, lettama siapa Jota tapa Jesu ci-a kigen ahi ve. Ahi amah pen Jota tapa hi lo, Pasian tapa hi. A siangtho, Kha Siangtho in a siangtho Mari, nungak siangtho Mari gilpi um, naugup, naubu hong kawmah hong suak ahih manin, a siangtho mahmah Pasian tapa hi. Tu sung teng ka thungaih khat ah bang gen hiam cih leh, scientist te, teipan pinya sinten, scientist ten tunai a muhkhiat thak uh bang hiam cih leh, tai neihte cih, tua tapa sung, tapate, tanute sungah pen nu sisan pha lo hi ci. Pa khaici bek sisan in kisim hi ci. Tua ahih manin khanggui a kisimte numei tawh kisim lo hi. Numei tawh kisim lo. Pasal bek tawh kisim. Bang hang hiam cih leh khanggui a piangsak pen pasal khaici pan hi. Tua manin sisan pen pasal hang bekin om a, numei hangin ah sisan om lo. Ei hang nu in pen bang pia hiam cih leh, tua naungek a gil sungah pen bang ci a, an pia, dawngsak, thakhauhsak, cidamsak, a nu naubu sungah limtakin khoina kepna ngen tawh a so hun dang suak hi a, ei hang a si pen nu si pha lo, pa si bek pha hi ci ve. Tua pen scientist, teipan pinya siante mah in a muhkhiat thu hi ci. Tua ahih manin ah Jesu sisan sungah Mari si pha lo in ah Kha Siangtho a bek pha hi. Na tel thei uh hiam ka gen uh? Tua ahih manin Lai Siangtho in ci, si kibawl loin mawh maisak nading om lo hi. Hebru a lian 9 a neu 22 a cih laitakin, nang le kei mawh na mai nading a si bawl ding a hong paipa Jesu sungah Mari sisan kihel lo. Bang hang cih leh Mari sisan kihel mawk leh Mari zong leitung mi khat mah hi a, mi mawh mah hi a, siangtho zo lo ding hi. A iang Mazi si lo in ah, Zawta si zong hi lo in, Zawta khai si zong hi lo in, Kha Siangtho tawh gai ahih manin Jesu sungah mawhna bang lo hi. Amen. Eite pen bangah mawhna bang, Adam suante ahih manin, Adam mawhna khanggui kizom suksuk pen ut ta leng lah ngah, ut ta kei leng lah a ngahte hi hang. Amen. Tua leh bang dia mawhna bawl? Mawhna i bawl mana mawh nei hi lo hang a, Adam suan mawh neite i mana mawhna bawlte hi hang. A tel uh na. Khat vei gen kik ning, i mut suak kong nom khau leh. Mawhna i bawl manin mawh neite i hi kei a, mawh neite i hih manin mawhna bawlte hi hang. Tua mawh neite i hihna pen koi pan hiam cih leh Adam suan, Adam khaici i hi hang hi. Amen. Ahi zong tua Adam khaici khempeuh pen mawh nei man, Mazi zong pen nungak siangtho cihte, pasal tawh lumkhawm nai lo nungak siangtho a cihna bek hi a, Adam suan mah ahih manin a Mazi zong mimawh mah hi. Roma lian 3 a neu 23 ah bang ci, kilamdanna neu kha beek om kei hi. Bang hang hiam na cih leh mi khempeuh in a mawh uh a Pasian maipha ngah ding kisia hi ci ahih manin, mi khempeuh pen numei pasal Adam suan khempeuh a kimawh hi. Mawh ahih manin mawhna piak tentan kul loin a lulu in kizuau thei a, kiheh thei a, kikhasia thei a, kimudah thei a, mawhna pen Adam suan ahih manin leitung mi khempeuh a ngah hi. Tua mawh neite tan dingin Pasian in itna lianpi tawh geelna khat hong neisak a, Eden huan ah Satan in ah Adam le Eva a na khem phetin Pasian in eite hong it lua ahih manin i gupna lampi ding na sialkhol ta hi. Pasian in Satan kiangah bang ci, hih numei khemin mawhsak na hih manin, hih numei khemin mawhsak na hih manin, hih numei suan le nangma suante gal na kido ding uh hi ci ngiat ahi ve. A taktak ciang a piangsak Pasian in a pi in numei suan cih bang om lei ngei lo hi leitungah. Amen. Numei suan cih bang om thei lo. Pasal suan bek tawh mihing namgui a kizom hi. A hiang numei suan a Pasian mahmah na ci kia koi bang, Mazi pen pasal pa lo a Kha Siangtho tawh hong gai-in hong suak ahih manin numei suan kingkeng pen Jesu hong suak mawk ahi. Halleluiah. A hiang pasal Adam khaici pa lo ahih manin Jesu sungah mawhna om lo hi. Amen. Mawhna zong thei lo hi. A kam pan zong zuau thu gen ngei lo hi. Leitung mi zaza hi napi-in mawhna bawl lo pen Jesu bek om hi. Tua ahih manin Kha Siangtho tawh hong gai-a a suakpa, mawhna a kihelvel lo pa pen a tawpna mawh nei hi, nang le kei mawhna mai nadingin hong si hi. Amen. Thu khat hong gen ning. Topa Jesu hong pai lai-in ah kithat nuam mahmah hi. A khua Nazareth mahmah zong khatvei a pai leh, biakinn a pai, a pai leh mite in that nuam in ah, ken pan ah sawnkhia nuam in ah, mi pen a khuazang hang kihon, Jesu pen that ding ci-a hong so hen a nui ven maw. Na sim ngei uh hia? Johan sungah hong pai leh a Jesu pen a mihon lak pan paikhia ziau thei. That nuam napi-in that thei lo. A hun tung nai le man that thei lo, that thei lo. Khatvei leuleu mite in suangtum tawh denlup ding kingim ngeingai a, mihon lakah mah paikhia ziau. That thei lo. Bang hang? Ute naute, mawhna tawh manin bang hi ta? Pau ziazia dih uh. Mawhna tawh manin Jesu tung mawhna om na? Om lo. Amah le amah kiphala a nuntakna hong pia hi kei leh Jesu pen mawh lo ahih manin a sih nading thu om lo hi. I tel na? Jesu pen mawh lo ahih man a sih nading thu om lo. Tua in mite in that nuam in pangpang napi in that zo lo hi, that thei lo hi. Bang hang hiam cih leh amah pen sihna tawh kisai lo hi. Nuntakna bek tawh kisai hi. Tua leh bang dia singlamteh tawh si, amah hong kiphal ta hi. Amen. Aman kei le nang hong it lua ahih manin hong kiphal in, ei nuntak nadingin a si ngei lo ding pan a nuntakna hong kipia hi. Aman nang le kei hong it lua ahih manin i mawhna sawpsiang dingin a si hong kiphal in hong kipia hi. A si buakna tawh i mawhna khempeuh hong sawpsiangsak hi. Khut bengin Topa pahtawi ding hi a. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin takah Mazi a gai, amau Bethlehem khua a om laitakun a sawh hun tung a, a sawh hun tung ta. Koi pan hong pai uh? Nazareth khua pan hong pai uh. Zawtah khankhiatna pen Nazareth hi na. Tua pen kamsangten na genkhol. A suahna pen, Jesu suahna pen Bethlehem hi napi in Nazareth ah hong khangkhia, a pa khua hong khangkhia ahih manin ah Nazareth khuami Jesu kici hi. Kamsangte genkhol hong tangtung. Tua mah in ah Topa Jesu hong pian ma kum 500 lai-in kamsangpa Micah in ah gen ahi ve. Aw Judah gam Bethlehem khua aw, nangmah in Judah khuate lakah khuaneu khuagina lo na hi kei hi. Nang sung pan Israel-te a makaih ding mangpa khat hong piang ding hi ci-in kamsangpa Micah in kum 500 lai-in a na genkhol a. Tun Mazi le Martha hong kingai, sorry, Mazi le Joseph hong kingai a, hong kingai kim lai pen a lumkhawm het lopi in ah Kha Siangtho tawh Mazi hong gai in, gai kengkang in. Tua pen Joseph in a theih teh, Joseph in lungsim hoih mi ahih manin a zi min daisak nuam lo, Mazi min daisak nuam lo ahih manin Mark sim dingin ngaihsun hi ci. Tua leh zan a ihmut laitakin vantungmi va kihilh a, Joseph aw, na zi gaina, na lawmnu Mazi gaina, na zi zongin hai lo, na lawmnu ci ahi ve, a kitengin hai lo ci ahi, na lawmnu Mazi gaina lunghimawh kei in, ama gaina in Pasian Kha Siangtho hang a gai hi. Aman tapa hong nei ding a, tua pen Kha Siangtho hang a gai ahih manin a siangtho Pasian tapa kici ding hi. A pa David tokhom a tawntungin a uk ding hi. David suan Jesu. Ahi na leh David suan Mazi ahi zongin, Joseph ahi zongin, a khanggui en suk leng David tawh kizom uh ahi ve. Kumpi nam uh ahi ve. Tua pen hong gai, a gil hong lian tektek, a nau suah hun hong tung tektek ta. Hong tun takteh ngaihsut khol lopi a, Roma kumpipa in ah, taka hong si en la ding, mi khempeuh a omna tek a ciah ding, cih thu hong piang mawk teh, gai pipi, ngap lo pipi ta leh Bethlehem khua hong zuat uh kul ta. A gui uh tawh kizom a, David pianna khua Bethlehem khua hong ciah ta uh ahih ciangin, Bethlehem khua hong tun teh a nau suah hun hong tung lian. En dih ve uh, ute naute, Pasian geelna i cih pen bangmah in kipelhsak zo lo hi. Koi gam, koi gam ah na om zongin, koi mun, koi mun ah na tung zongin, Pasian geel ni hong tun teh nang tawh Pasian na lamdang tung ding hi ziau lel ahi. Halleluiah. Amau Joseph te, Mazi te, ka lei i suah ciang peuhmah in Bethlehem khua ciah ni in, va suang ni maw ci peuhmah lo ding uh ahi ve. Ahi a, Pasian geelna ahih man Bethlehem khua hong pai. Bethlehem ah a suah ciang zong a inn hoih bek a suah kha zo hi lo lai. Mi khempeuh taka hong si en ei cia, a khua tek cia ei cia, i zin tun nading zong om mahmah lo. Tawmna bawng buk khat ngah uh. Bawng buk khat ngah in ah, tua bawng buk sungah a nau hong suak. Ngaihsun ni ve ua, nupite, bawng buk ah nau suak ding ci a nop loh dan ding. Kituat lecin baih het lo ding ve. Bawng buk ah, bawng zu ning lakah. Topa Jesu pen bawng an nekna kua suak hi kici maw ve. Bawng an nekna kua bel suak lo ve, a kisial bek ahi ve. I telna, kici pahpah khial ahi ve. Bawng an nekna kua suak, Jesu suak hi ci. Jesu pen bawng an nekna kua suak hi lo. Mazi sung pana bawngbuk sungah suakin a kisialna pen bawng an nekna kuang hi ve kai ve. A sen niam mahmah bawngte an nekna kuang a kisial hi na. A ta, a ta cil suaka puanin a tun khit ciangin zintunna innah om nading om lo ahih ciangin bawng an kuang sungah naungek a sial hi. Topa Jesu nang le kei a dingin Lai Siangtho kamsangte cih khat beek zong kipel lo dingin Bethlehem khua tektek mah hong suak hi. Ahi zongin a niam pen bawngbuk sungah hong suakin naungek Jesu pen a nun puan tawh tunin bawng an nekna kuang sungah sial hi. Pasian cihsa khempeuh a kipelhsak bangbang lo ding hi. Tua hi pen tunin hih lungdamna, lungdam bawl sungah ka ngaihsut khatah ka thangah mahmah khat bang suak hiam cih leh, ei a dia Pasian gel peuhmah a kipelh zosak ding bangmah om lo. Amen. Amen. Tuma kum 20 lai khawngin ni khat nite America pai ni cin, Tulsa biakinnpi khat nei nu cin, tua sungah kikhawm kei nu cin, Sia Mung Tawng in hun hong zang zakzak in te cih khawng na ngaihsun kha ngei na. Na sun mang na zan mang a zong ngaihsun kha ngei lo ding ve. Ai a tangtawng a gel Pasian in na mu khol lai ve. Praise the Lord. Tua mah pen tuni in ute naute hong gen ning. Pasian itna sung om ta i men i gel khol loh, tu laitaka i ngaihsut suk, i ngaihsut tawh hanga i khuak in a bat zawh loh thu tampi tak i nuntakna ding Pasian gelkholhna nei lai hi. Tua teng tangtung ding hi. Khat zong kipelem lo ding hi. Lai Siangtho sungah gen le Pasian i deihna khempeuh ei tungah hong tung ding hi. Praise the Lord. A diakdiakin Topa Jesu hong pai ding lang pai khin ta, masa in ah singlamteh tungah i mawhna puakin si khin ta, hong tan khin ta, mi mawhmai-ah hong koih ta, mi dikah hong koih ta, a mi siangtho ah zong ciamteh ta ahih manin tua lam zong bel man ta. Tua leh bang om lai? Ka mi siangthote khatvei a la kik ding pai ning. A cih zong ei tungah tangtung ding mawk ahi ve. Amen. Tua nite bang ci, Korintu masa lian 15-na, hih a muat thei pumpi in muat theih lohna silh ding. Praise the Lord. Tua laitak bang i pumpi ve, a muat thei pumpi tawh, a sia thei pumpi tawh om lai ve. Ahi, Jesu in hong lak kik dingte ei pen a muat thei nawn lo dingte, a sia thei nawn lo dingte. Amen. A silh dingte ahi hang. Lawphuai mahmah hi. Halleluiah. Amen. Tun i pumpi i muh pen ei taktak hi nai lo hi ve. I muh loh pen i nuntakna tak pen i kha hi ve. Ni khat ni teh Topa Jesu hong pai ni teh tua i kha lian le amah kizom ding a, hih pumpi pen amah a thawhkik lai-a a neih pumpi bangin hong laihsak lian ding a, mitphiat kikal in ah tua pen i lamet laite sungah a lian pen khat hi. Halleluiah. Kei kikhel ning ci sin le. A muat thei lo, a sia thei nawn lo, a si thei nawn lo minthang pumpi a nei dingin Jesu in kei hong la ding hi. Tua pen i manawh hi. Halleluiah. Hong tangtung ding hi, ute naute. Tun pen a gen si phot hi hang. Hong tangtung ding. Tawpna, rapture ma zenzen a na sih leh, rapture ma na sih zenzen leh, na sih teh na kha pen, na nuntakna pen hih a muat theihna pumpi pen a paikhiat phetin, a paikhiat phetin, phetin ci sin ma, phetin ci sin ma, a paikhiat phetin bang ci ding? Nang a si ding hi lo. A minthang mahmah sungah a lut ding na hi ve. A vanglian mahmah sungah a lut ding na hi ve. Amen. A kilamdang mahmah Paradis sungah tungvat ding na hi ve. Amen. Tua khawng kihei lo ding. Mite kihtak a sikha dan khawng vakvak lo ding. Sikha i cih pen hong kikhem i pen kei, ei pen Jesus i gumpa le Topa i si pen a phaksa tua a minthang gam a luah lian ding te ahi ve. Tua pen rapture ma Jesu hong pai, rapture ma i sih khak le ka cihna ahi ve. Rapture hong tun lianlian, i nuntak lai leuleu le lah. Mitphian kikal phaksa lian ding ei pawl pen minthang pumpi nei vat zen dih ve. Na sel lua ci ve ua. Na cih dan na sia sa zo tuak kei na ve tua. Na sel lua ci lai uh. Tua dan dih ve. Halleluiah. Amen. A na si mahmah dingte ahi hang ute naute. Tua dingin Jesu sin hong sawp siang hi vaw. Tua dinga Jesu hong pai hi vaw. Tua dinga hong pai hi vaw. Eite guallel ding hi lo. Gualzawh cita gualzo dinga, tua gualzawhna pia dinga Jesu na hong hek bang suak hi zen vaw. Praise the Lord. Hampat citaka hampat dingte ahi hang. Amen. Minthang pumpi a tawntunga nei ding, a si nawn lo dingte, a kisia nawn lo dingte hi zen hi ve. Tun bel a kisia thei lai pumpi a om in, a el tua nangawn pen Pasian in Jesu Khazih in ama liamna tawh hong damsak ding ahi ve. Lai Siangtho mun khat sim lai ni, tua khit tua mun khat gen ni, tua khit teh i tuni i hun datna khawh mansak ni maw. Salan Late 103. Salan Late 103. A neu 1 panin sim ni maw. Khat sim masa pan ni. Topa ka phat dinga ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. A neu 2na. Topa ka phat dinga ama miginna ka mangngilh kei ding hi. Bang mangngilh lo ding? Topa ei tung mah hong migitna. Migi ngiat hi. Amen. Ei tungah hong dik ngiat. Ei tungah heh pahpah lo Pasian. Hong maisak den Pasian. Hong telsiam den Pasian. Amen. Topa ka phat dia ama migitna ka mangngilh kei ding. Tua pia dinga Jesu hong pai hi ve. Thumna, amah in bangci, ka mawhna khempeuh hong maisak a, khatna. Bang hi ta, ka mawhna khempeuh. Tua pen Jesu leitung hong paina pen khatna bang, i mawhna khempeuh hong maisak ding hong pai hi ve. Khempeuh ci siang khat le. Mawh maisak lo om lai dia? Om lai dia? Om nawn lo. Khempeuh. Na theih, na theih loh, a khempeuh. Amen. Na mawhna, na pulak zawh, na pulak zawh loh, a vekpi in Jesu in hong maisak hi. Jesu si in hong sawp siang hi. Tua ahih manin ah tuiphumpa Johan in Jesu madawk a hong pai pan, Jesu hong pai a muhte, a nungzuite kiang, "En vo, khua tengah leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno." Bang ci ta, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno. I mawhnate hong tuam bek hi lo. Hong tuam bek, hong sel bek hi lo. Puakhia. Puakhia. Action lak sin aw. Puakhia. Na kiang om lai a. A lungdam huai mahmah tua hi. Jesu si in ah i mawhna hong sel khin kian, i mawhna pen hong mitmuh kan hong khin kian in, tua pen Jesu si in hong tuam kiukiu cih ciang bek hi nawn lo. Puakhia cih teh bang ci. Ei kiang pen bang ci, paikhia. Nang tawh kisai nawn lo. Amen. Tanglai mawhna maina ding a piak uh tuuno si, keel si, bawng si ten mawhna puakhia lo. Mawhna khuh sel paksai. Kum khat sung khawng mawhna sel, mawhna khuh ahi ve. Tuuno si, bawng si, keel si ten. Ahi hang Jesu si ciangah sel hi loin puakhia. Paikhia. Koi lamah? Nisuahna pen nitumna tawh a kigamlat mah bangin note mawhnate note kiang pan hong kigamlasak ciang paikhia. Nisuahna le nitumna a kigamlana le kigamla lua. Tai bang zah tuat zo lo. I ngaihsut zawh loh a gamla dingin a vanglian Jesu sanin na mawhnate lawnkhia khin ta hi. Aman ka mawhna teng pahkhia zo. Sa bo, sa bo. Halleluiah, hong phat. A min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Aman i mawhna teng bangci? Lakhia zo. Paikhia zo. Nang tung om lai hia? Nang tung om lai le lakhia kici dia? Bangci pai, nisuahna pen nitumna tawh a kigamlat zah tanpan paikhia ta. Zonzaw a om nawn lo ding Jesu sin. Tua dingin Jesu leitung hong pai hi. Jesu hong paina i hamphatna nambat khat, i mawhna tawh kisai tavuan la kingkeng ding amah hong pai pah hi. Nidang a bel i mawh lohna ding thukham tawh hong kawn thu lai ve. A tua thukham pen kuaman zui zo lo in aman tua a thukham zong paikhia. Tua pen Galati in naupang khat pen a picin man a kemte khut sung om a, a picin ciang a kemte khut sung pan a suakta i cih bang. A masa pen thukham in hong kem tawh kibang hi ve. Ei ve tun thukham in lang kem zo tuan lo, thukham le palsat den den tua pen tuni a picing i hihna ding taza i ngahna ding Jesu hong pai in aman i mawhna teng puakhia i man ei pen gamluah zang pia ta hi. Halleluiah. Gamluah hi tang ci vo. Amen. Jesu hong paina a hang khat, nambat khat tua hi. Amah in, nambat khat, ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Nihna bang, i natna hong damsak. Tena kici man eite pen a si nawn lo pumpi silh dingte hi napi hangin, vantung i tunte ai ke rep ciak khite, leitungah i natnate nangawn Topa hong puakkhiatsak hi. Tua puakkhia ding, i mawhna pua ding le i natna pua dingin Topa Jesu in amah mang pai hi vaw. Hei, vantung mite, hih leitung mite mawhna le natna a damna ding va sem ding uh ci a, vantung mite khat sawl ziau lo hi. Midang muang lo hi, ama kudai ang sepsak ding ang paipa hi. Amen. Sawl thei khat peuh va pai un la va sepsak vo ci lo hi. Ama kudai in lungkim takin ei a dingin i mawhna pua in, i hamsiatna pua in, i natnate pua in, ama liamna tawh eite hong thoidampa hi. Amen. Tua pen dena vungno zong thu i ngetsak teh a kalnatna Topan damsak hi. Amen. Ute naute, i mawhna pan suakta bek hi loin i natna pan suahtak theih nading Jesu in sem khin hi. Tua sem dinga Jesu hong pai hi. Amen. Topa Jesu hong suahna i hamphatna khatna, mawhmaina. Nambat nihna, damna bukim. Damna bukim ci sin le, ei a ding hi ta hi. Halleluiah. Mawhna khempeuh hong maisak a, natna khempeuh hong damsak hi. A neu lina, hankhuk tung ding hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Hankhuk tung ding, natna pan dam suaktasak. Bang pia lai? Itna le hehpihna. Hih Lai Siangtho ka sim ciang, itna le hehpihna pen hong tuamcip ta. Kawlgam khawngah hih Siante khawng in ah, Kawl mite khawng gawngpawng mata, a lu dial khat tawh tuam vilvel ven maw. Kachinte khawng, Siante khawng, amau minam dana tun vilvel in, gawngpawng dana om uh ven maw, a minam in. Tunin na lu pen itna le hehpihna gawngpawng in hong tuam ahi ve. Praise the Lord. A pai valval kei na ve, itna hehpihna tawh. Na kitheih lo a, nang pen lungneuneu pong maw. Ka tak lungneuneu nom lo. Hehpihna le itna in hong tuam ahi ve. Kei pen it hi ing ci suna. Kei pen ngaih hi ing ci suna. Itna le hehpihna in hong tuam ngiat hi ci suna. Ute naute, tuni Kha Siangtho in hih Christmas ni ni i kha mi dong hon sak hen la. Kei pen itna ngah mahmah pa hi ing cih khat pen, itna ngah mahmah nu hi ing cih. Pasian in ka lu pen itna le hehpihna tawh hong tuam in, tua tawh a vak vauvau veng aw. Tua pen ka muh khempeuh zong it ding hi vaw cih khat Na lungsim hong suak ta hen tuni-in ah. Itna zong ngah takpi ding hi teh. Kuate in itna ngah lo ta, kei in ki-it kei, kei in ki-it kei a cite in itna ngah lo hi bek in ah. Itna pen Topa in hong pia khin ta hi. Hehpihna le itna tawh hong tuam hi. I ginat man zong hi lo, i ginat loh man zong hi se lo, i bangbang ah itna hehpihna hong tuam ta hi ve. Amen. Amen. Tua hi manin ah, i nuntakna sungah kuate suakta in a vanzang pen hiam cih leh, kei pen itna ngah hing cih a ngaihsunte pen a lungdam hi ziau lo. Tuni-in Pasian in nang hong it hi. Itna le hehpihna in bangci hong tuam ta hi. Hong tuam ta hi. Tua ciangin ah, Salan 23 sung a neu 6 bangci, itna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui bangci ding ci a, taktak. Hong zui khem ding maw? Taktak. Ni khat in ah, siapa kiang khat ah pai in ah, thu ngetsak dia pai in ah. Siapa, thu ngetsak o ci. Bang hang maw? Tu sung teng ka nung zuizui khat om ci. Oh hi e, bangci dan ka dia. Ka cikmul khawng tho ken, ka nung hong zuizui khat om ve aw siapa. Tua leh nang thu i nget man thu kan dong ning. Salan 23 na sim ngei na, sim ngei mah. Oh, a tawpna bang ci ta, itna le hehpihna in ka khan tawntung ka nungah hong zui taktak ding a, Topa in sawk kom tawntung ding ci, a ci le. Bang hang zui ding na ci, itna le hehpihna in zui taktak ding ci bua. Sikha na ci na, ci kei siapa. Eh, siapa, thunget kul nawn kei ciah ta na ngei ci. Thungen lo sa dam hi ci. Amen. A tu tak khat veve te, i thungen nget kong pen a kul lo pawlkhat a kingen e. Hehpihna le itna in hong zui tawntung te hi ve. Hong tuam tawntung te hi ve. Pasian itna ka ngah semsem le thu ngetsak in ci kei maw. Bang nget kul ding a ci khin hi lo maw. Nget kul dih lo, na san ding ahi ve. Ci sin kei it hi. Kei ngaih hi. Hehpihna in kei tuam hi. Tua i cih bang en sang, ei ai ta ei lam phawk ding hi. Amen. Ngah nai lo dan ka da, nget dih lo hi ve. Ngah sa hi ve. Pasian itna le hehpihna a dim le din a ngah sa ing ci sin ua. Hih Jesu hong suah mahmah zong kei delh ding tang ngial a vantung tokhom nusia Jesu hong pai hi zen ve aw ci aw. Amah Immanuel Pasian, kei tawh hong omkhawm Pasian hi. Amen. Ute naute, lungdam bawl ni, nakpi tak a lungdam ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Itna ngah i hih lam kitel leng, a kham a ngun i ngah lo hang. Tena a lawmnu Sia Man Hiang in America tun kum cil lai-a haksatna uh, Christmas ni a haksatna uh hong gen in ah. Kei zong Bangalore ah ka sangkah lai-ah kei kia om in keu keu kau ke. Keu bek hi lo in ah, sum nei lo hi lai. Lungdam bawl Christmas ni hong tun tak ciangah ka lawmte khempeuh pen khua sungah vak, biakinn tuamtuam ah kikhawm. Kei pen a lamsap ding pahphuat nei lo, hong sam lo om lo hi ta lailai. Tua ciangah biakinn ah kei kia lungleng kei. Cia Sia Man Hiang tawh ka kiten uh zong la sawt nai lo pi-a sangkah paito phengphang ka mawk ka cia. Amah i ngaihna la tuam a khat hong hi lai. Keu kei. A sum la om lo lai. I zi la om lo lai. Lawmte zong a vak ding bek a hong zawn om lo hi lai. Sia tuamtuamte in sang naupangte kong sam na kei pen kua samna lak a pa kha lo. Tua lungdam nawl ni buang bel mangngilh thei het kei. Lungdam bawl i neu lai ka nuam sa mahmah ei, tu lungdam bawl kei hi sangah kei kia om keu a keu kei cia. Thu ka ngetnget leh Kha Siangtho in hong hopih ni. Bang ei a na lamet, bang dang lamen nei a, ka it ka tapa nangawn hong pia hi veng. Tua Jesu nang ngah khin hi lo maw hong ci. Ka laisai. Christmas le song lian pen ngaihmawh lo ve cia, ngaihmawh cin. Lungdam sa ni ngei. Ute naute khat veivei maw, i haksatnate pen Pasian hong khelbawl hi lo hi. Amah itna a thuk zaw i tel nading khawng nei thei. Praise the Lord. Khat veivei cimawh a dong tua ka khuadakdak kong in pen a taktak cia Topa hopihna aw nem za leng, i hamphatna lian penpen ni peuh nei thei mawk ahi ve. Amen. Amen. Khat veivei teh Hih thu i diante pawl i kigen tawh tel pakpak lo neu leh tuaksak leng uh hoih kha ding hi hiam? Cina vuai vial dektak khat hi. Tuak giap mah phot leng i bilsa vilvel leh ka itna thei nai lo leh tel lo hong ci mawk i mawk ta. Tua tunin Topan eite tunin hong hamphasak lua hi lo a phawk ding Topan thupha hong pia ta. Amen. I mawhna hong maisak, i natna hong damsak, itna le hehpihna tawh hong tuamcip. Jesu hong pai pen Emmanuel, itna Pasian eite tawh hong omkhawm ding hong pai hi. Halleluiah. Hong suahtakna hong pia hi lai ve. A neu nganah muvanlai bangin ka tha theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Muvanlai banga thahatna hong pia ding hi lai ve. Halleluiah. Muvanlaite pen a tha uh a kiam ciang mualdawn sang khatah ni vai ninah a khaluite uh a pulh dong om hinah hehbuai zaw ni en en leh tua pan tha ngah kikin a mul uh po kik a khau suak kik tua pan a tha ngei nei ngei nei a tha nei ngei zah mah leng zo kik sim. Tunin ute naute khat veivei na thakhiamte a thakhiam paisuak ding kisa zenzen ken hong no suak kik ding hi teh. Amen. Muvanlai tawh hong tho, muvanlai tha tawh hong leng kik ding hi teh. Amen. Khat veivei mite kong in hong bawl siat ciang ai ke hong gen siat ciang i mindai ding na kong vaihawmte lungkiat na ding om lo ngak gige lecin. Tua bangte pawl in Topa i et semsem le ding a khuan hong pia zaw ai ve. Khat vei kong pen mi simmawhna kong nuam kol lo napi in tuak zeuzeu le hoihna khat ah. Tua in Topa bek mah ngamensak in ah tua pana Topa kiang pan thathak hong luang hi ve. A man lo khawng hong kibawlnate muvanlai bangin ka tha theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Amen. Topa in a kinelniam mi khempeuh adingin thuman thutangin thu a khen hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in ah Jesu hong suahna hanga i hamphatna, ka mawhna mai ci vo, ka natna dam ci vo, itna le hehpihna tampi hong pia ci vo, muvanlai thathak hong guan ci vo, no suahna hong pia tawntung ding hi ta ci vo. Tua manin tuni-in a thupi ah den a i gen in Jesu i neih nak leh tua khempeuh a ding, ei a ding a lulu Christmas letsong hi ta hi. Amen. Christmas hamphatna hi ta hi. Jesu suah lungdamna i cih pen. Amen. A van letsong i ngah thei masa lo zaw. Amah ngiat i naih pen a kigen zo lo, a bei nawn lo ding thupha hi maw. Tha kizap le tha, nosuahna kizap le nosuahna, itna kizap le itna, lungnopna kizap le lungnopna, gualzawhna kizap le gualzawhna, maipha kizap le maipha, a kizap hun hun ah hong luang ziahziah ding Jesu thupha khempeuh a ngai ta hi hang. Merry Christmas. Amen. Jesu a ngah ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu tawh lungdam ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pekpin ding to ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Tutung lungdam bawl Christmas pen i hamphat penpen Christmas a Jesu ngiat tawh a nuamsa ngiatte ahi ding leh hong piak i hamphatna thuphate ei a ding a, a tang le a ngiat a la ngiat thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekpi in i dinsa mah in ki-apna nei ni. Topa nong piak mawhmaina, nong piak dik kisakna, nong piak itna hehpihna, nong piak natna damna, dam sitsetna, singlamteh tungah kei a ding nong thuaksakna, midang zong muang lo, na vantung mi muanhuai ka sawl le ci zong kingah napi in, nang tektek mah kei nong it luat man vantung pan hong kumsuk a nong tuahsukna Topa tunin kei a ding hi cin ka sang hi ci. I vekpi in i khutte lamin lungdam kohna khat nei phot ni. Halleluiah Topa. Hora bala bala bala. Lungdam ung Topa. Lungdam ung Topa. Lungdam ung Topa. Lungdam ung Topa. Hora bala basa de. Hera bala basa de. Ore ke de se de ke de. Hora basa tari ke de. Lungdam ung Topa tunin. Nangmah hanga a nosuak dingte, o mi hampha dingte kei man ka lungdam hi. Halleluiah. Topa lungdam. O lungdam ung, ka kha, ka lungsim, ka pumpi uh, ka neihsa uh, ka na khempeuh na kiangah hong ki-ap ung. Tuni ahi na mi siangtho na ta itte in na piak hamphatnate tung panin a ngah uh thupha tuamtuamte, ko sanga a hampha lo zawte ahi zongin, mission nasep nading ahi zongin, mi khatpeuh i lungdam nadingin ka puante uh, ka sum ka paite uh, ka neih ka lamte uh, ka i tungsungah ka kizawh bangbang ka piakkhiatte uh a namtu in hong sansak inla, thupha hi ding ahih man ka nuam uh hi. Amen. Mi khat na khualum tuam ding ahih man ka nuam uh a, mi khat na lungkim tuam ding ahih man ka nuam uh a, mi khat in na itna na ngah tuam ding ahih man ka lung uh dam hi. Amen. Hong ki-ap ung. Hora pala pala. Keima lungsim sung hong suak in a cih san hi. Keima lungsim sung hong hong in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong hong ta in, nang a ding omna a om hi. Ute naute, Jesu in na lungsim kongkhak hong kiu hi. Na sungah leitung gualnopna, leitung hauhna, sum le pai, lawhcinna, minthanna bekbek om kha khawng ahih khak leh, Topa, tuni-in ka lungsim kongkhak hong hon in. Ka Gumpa Jesu, nang a dingin ka lungtang hong ap ing. Ka sungah hong tum inla, hong uk ngiat inla, na dang khempeuh ka deih sangin nangmah Jesu hong deih zaw ing. Nangmah ka Gumpa Jesu, kei a ding vantung hauhna khempeuh na siang paipa, ka lungtang sungah suak dingin ka sungah nang hong sam ing ci-in ki-ap kawm sa in, hih la khat vei sa lai ni. Keima lungsim sung hong hong in, Kumpi Jesu, nang a ding vanglian Pasian, hong hong in. Keima sungah mun hong la inla, keima nangmah itna tawh a thakin hong kidimsak inla, nangmah vangliatna tawh a thakin hong tuamtai in. Na min thangin Topa, na vangliatna hong tuamtai in. Halleluiah. Khatvei thu ngen kawm in sa lai, na natnate zong Topa in hong lawngdam ding hi. Na natnate Topa in damsak ding hi. Ute naute, na mawhna khempeuh Jesu si in pokkhia khin hi. Amen. Nitsuahna le nitumna kigamlat zahtan pan paikhia khin hi. Yes. Nang kiangah om nawn lo hi. Amen. Jesu siangin vuk banga ngo Pasian tanu, Pasian tapa na hih lam kimu inla, lungdamna tawh hong mawhmaisakna, hong itna nang a ding hi ta ci sang in. Amen. Nang hoih man hang it hi lo, na hih bangbang hang maisak hang sang. Amen. Nang zong tua pen lungdam takin sang in. Amen. Na natnate bangzah takin tam ta leh, bangzah takin lian ta leh, siavuante in sih zo nawn kei ning ci ta leh, na kibawl nading sum le pai zatui za lei nading nei ta kei lecin, Jesu na khawn khawngin damna hong piaksa hi ta hi. Amen. Na natna aman pua khin a, ama liamna tawh hong thoihdam khin ta hi. Amen. Tuni na natnate dam ding hi teh. Amen. Na lungkhamnate bei ding hi. Yes, amen. Na giautaunate, na zawngkhalnate aman pua khin hi. Amen. Lai Siangtho Pasian kam a nil gen mah bangin, ama zawngkhalna hangin eite pen Pasian hauhna in tan nading Lai Siangtho in ci hi. Yes. Amah leitung hong paina pen nang hauh nading hi. Amen. Nang daupai nading hi. Amen. Pasian min tawh, Pasian min tan nadia bawlsiatna thuak cih khat bel om thei mah hi. A hiang tuate nangawn Pasian minthanna ding hi bek hi. Tua lopi na mawkna, na zawn nading, mi simmawhna thuak nading zong om nawn lo hi. Mi gualzo dia Pasian sap hi ta hi teh. Amen. Pasian in nang pen mi hampha ding sap hi ta hi. Hih la khat vei nih vei sa lai ni, tua tawh ki-ap in, tua tawh i hunte mansak ni. Keima lungsim sung hong mawk in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nangma in omna ah om. Keima lungsim sung, keima lungsim sung hong om in, nangma in omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nangma in omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om in, nangma in omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nangma in omna ah om hi. Topa Jesu, thu ngenin kong ki-ap mah bangin ka sung uah hong om ta na hih man ka nuam uh hi. Nangmah tawh a mangkhawm lian hong sapte ka hih man ka nuam uh hi. Nangmah hamphatna khempeuh a tang lian hong sapte hi ta ka hih man ka nuam uh hi. Tunin nangmah Jesu, ka kumpipa uh, ka gumpa uh, a niam pen naungek suakcil bangin mihing in nong kipiangsak ta a, nong itna lian penpen nong lah manin ka nuam uh hi. Tunin naungek Jesu, ka sungah hong suakin, nangmah hong zahtakin, nangmah hong bia-in, hong pahtawite hong hi theisak na hih man ka lung uh dam hi. Tunin nang kong muah uh pen ka khan tawntungah kimang ding hi ta hi. Lungdam ung Topa. Tuni a hong kikhawmte, na thu nungta zate, nangma sungah mawhmaina bukim, damna bukim, hauhna bukim, lawhcinna bukim, thahatna bukim, aw maipha bukim a ngah dingin hong pia zo na hih man ka nuam uh hi. Na minthangin na vanglian tawntung ta hen. Ko a ding hong pai Jesu, Pasian Tuuno aw, hong bia ung, hong liansak ung, hong pahtawi ung. Tuni ka neih lai uh leh mailam hong ding kum le ni le khate ah nangma itna sungah hong tonpih ding na hih man, na thahatna muvanlai tha tawh hong kha ding na hih manin lungdam hong ko hi ung. Topa Jesu min tawh i thu teng ngen hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Topa in thupha hong pia kim hen uh. Merry Christmas. Mai kum thak teh kimu ni. Calendar, pawlpi calendar om e.